Tha sinn uile eadar-dhealaichte, agus tha sin mìorbhaileach. Tha cuid de dhiofaran furasta fhaicinn: àirde, falt, dath nan sùilean, is mar sin air adhart. Chan fhaicear diofaran eile. Am biadh as fheàrr leinn, na chuireas eagal oirnn, no tàlantan sònraichte. Gu dearbh, tha an dòigh anns a bheil sinn a' faicinn an t-saoghail eadar-dhealaichte cuideachd. Mar eisimpleir, dè chì thu san dealbh seo? Chì a' mhòr-chuid tunnag, ach dh'fhaodte gum faca cuid agaibh coineanach. Ge bith dè chunnaic thu, tha thu ceart. Chan eil ann an seo ach cleas a shealltainn dhut gu bheil a h-uile h-eanchainn ag obair ann an dòigh air leth. 'S e an eanchainn coimpiutair do bhodhaige. Tha e ag obair ann an dòigh air leth dhuinn uile, agus tha smachd aige air mar a tha thu ag ionnsachadh, 's ann air sgàth sin a tha sinn uile math air rudan eadar-dhealaichte, mar a tha thu a' faireachdainn, sin an t-adhbhar a tha faireachdainnean eadar-dhealaichte oinnin uile, agus mar a tha thu a' conaltradh. Uaireannan, tha an eanchainn òrdaichte ann an dòigh a bheir buaidh air na ciad fhàthan, leithid faicinn agus cluinntinn, agus mar a chì agus mar a thuigeas sinn suidheachaidhean agus eadar-obrachaidhean. 'S e autism a th' againn air seo. Tha autism air iomadh neach, mar sin 's math dh'fhaodte gu bheil thu eòlach mar-thà air cuideigin air a bheil autism. Agus mar sin, tha e feumail beagan a thuigsinn mu autism. Faodaidh am maireadh, am broinn eanchainn autismach, leigeil le cuideigin a bhith math air rudan a tha sinne a' faotainn doirbh. Leithid matamataig, tarraing no ceòl. Ach faodaidh e obrachadh san dòigh eile cuideachd, agus bidh rudan a tha uabhasach furasta dhuinne uabhasach doirbh dhaibhsan, leithid a bhith a' dèanamh chàirdean. Tha na ciad fhàthan agad a' cur fiosrachadh dha d' eanchainn fad na tìde mu na tha mun cuairt ort is mu dhaoine eile. Ach nuair nach eil ceangal àbhaisteach eadar eanchainn cuideigin agus na ciad fhàthan aca, faodaidh an eanchainn fàs tro chèile agus air a sàrachadh, is bheir seo buaidh air mar a tha iad a' faicinn an t-saoghail. Smaoinich ort fhèin a' coiseachd sìos an t-sràid. 'S math dh'fhaodte gur ann mar seo a bhiodh an aon chuairt do dh'eanchainn autismach. Eagalach, nach eil? Gu mì-fhortanach, glè thric chan urrainn an neach innse na tha iad a' faireachdainn. 'S mar sin, ged a tha ùpraid a' dol nan ceann, tha coltas ceart gu leòr orra on taobh a-muigh, agus chan urrainn dhaibh cuideachadh iarraidh. Bidh sinn uile a' dèanamh rudan gus ar cumail fhèin ciùin ann an suidheachadh mì-chomhartail. Coimhead air falbh, gar fàsgadh fhèin, bìdeadh ar nìneanan, fàs luaisgeanach, bìdeadh ar bilean, 's mar sin air adhart. San aon seagh, bidh daoine autismach a' dèanamh rudan a tha gan cuideachadh-san aig amannan duilich. Dh'fhaodte gum bi seo ceart annasach, ach chan eil ann ach an dòigh acasan air faireachdainn ciùin. Nuair a thachras sin, tha e a' ciallachadh gu bheil cùisean duilich dhaibh. 'S e rud coibhneil gun a bhith ga dhèanamh nas miosa fhathast le bhith fàs crosta, gan seachnadh no magadh orra. Cuimhnichibh, dìreach air sgàth 's nach leugh PlayStation geama Xbox, chan eil sin a' ciallachadh gu bheil e briste. Tha feum aig daoine le autism air càirdean a tha deònach ùine a chaitheamh a' fàs eòlach orra. Le deagh chonaltradh agus pailteas foighidinn, bhiodh a h-uile duine na b' fheàrr dheth. Chan eil daoine le autism tinn no briste. 'S ann a tha sealladh air leth aca air an t-saoghal. Agus le beagan taic bho an càirdean, 's dòcha gun tèid aca an sealladh sin a shealltainn dhuinne. Faodaidh rudan iongantach tachairt le autism.